bod yn chwarae Toy Story ar Sega Mega Drive. Mae'n gêm o'n i'n chwarae pan o'n i'n tyfu fyny, a mae dal gyda fi'r cartridge. Gawn ni weld. Os chi'n gwylio hwn nawr ar stream, os chi'n gallu jyst gael fi gwybod sut mae'r sain yn swnio, achos stream diwetha gafon ni bach o broblem gyda'r gyda pawb yn defnyddio fe yr un pryd. So, bydd hwnna'n jyst danfon y neges a byddwn ni'n gallu gweld. Diolch, Kira. Just symud y game lawr tipyn bach. Sut mae hwnna? So game tipyn bach fwy lan, ie? Beth am hwnna? Dyn nhw'n well? So lefel cynta, be ni'n trio wneud yw cael holl teganau Andy i'r gwely. Wel, nôl yn ei cist teganau, bocs teganau. Alright, fi'n reidio fanna gynta. Oedd fi'n cofio yn eitha clir bod ni wastad yn cyrraedd y lefel lle o'ch chi tu fewn i'r ti'n gwybod mae yna yn y ffilm cyntaf mae yna fel clo a rhaid chi yn kind of y canol hwnna a chi angen cael yr holl estroniaid, aliens mewn i'r casglu nhw a then lefel yn debyg i rhywbeth byddwch chi'n gwylio ar Doom fel y layout y pethau. Lefel yma'n eitha restredig achos os chi'n colli maen nhw jyst yn mynd nôl ymlaen nes bod ti'n rhaid ti amser i fe'n iawn. Pizza Planet dyna ni. O'n i'n ffain hyd at y pwynt yna, ond y lefel yna, o'n i jyst yn anghofio lle o'ch chi gorfod mynd, a wedyn pwysau o'r amser. So, gawn ni weld. Ti wastad yn cofio fel eich plentyndod a gemau o'ch chi wastad yn mynd yn stuck ar, achos fel arfer, oedd ddim playthroughs pryd hynny, so chi gorfod just gweithio fe mas y ffordd anoddach o just trio eto. Right. So mae'r dyn cryf yma yn mynd i symud hwn. Mae dyfu'r gêm yna. Oedd rhywun wedi rhoi i'r un o'r clybiau. Bydd rhaid I fi trio ffeindio fe. Dyna ni.
nawr. Wel, bron dan y gali. Wy. Oof, what unluckiest. Fi ddim yn disgwyl gorffen y gêm yma mewn un. Ond, os gallai cyrraedd y lefel yna Pizza Planet, byddai'n eitha hapus. Ooh, that's unluckiest. Dylen ni wedi cael yr un olaf yna. You don't want to be in the way when my laser goes off. Oh my You don't want gosh. to be in the way when my laser goes off. So dyma un o'r boss battles. Yr un cynta. You don't want to be in the way when my laser goes off. Oh no, come on. Fire all. Oof. Come on. Ti 'di chwarae gêm yma te, Kira?
mae'n gêm dda. Oedd hwn yn un o'r gemau naeth rili gythio'r ffiniau yr actual console o ran beth oedd e'n gallu neud yn dechnegol. Ond yn wir, so mae'n kind of ar parallel gyda Donkey Kong Country ar y Super Nintendo. Aeth hwnna pethau oedd byth wedi cael ei wneud o'r blaen. A mae hwn... Ie. Hwn yn gythio fel y pŵer i'r max o ran beth mae fe'n gofyn ei wneud. Dim bod fi'n gwybod hynny pan o'n i'n bach yn chwarae fe. Ni jyst yn hoffi Toy Story. Ui. Let's check anything. Yeah, yeah, mae game odd, ond yeah, apparently dyna beth oedd e'n dweud y beth. Just symud hwnna yn munud. Sorry. Right. Yeah, ond mae e'n really achos ti ddim yn meddwl, ond dwi'n credu o ran fel 3D modelling neu rhywbeth, ddwynaid neu rhywbeth. Oh, damn. Oops. Oh yeah. Ooh. Na. Fi'n eto. Right. Dwi'n fwy ofalus. Yn ymateb i chat ar Discord, fi'n siŵr mae dy fi wild wedi rhywle, so byddai bendant eisiau, byddai'n hapus i chwarae hynny. A mae gyda ni fi Sega Mega CD, nes i mynd i'r nes i llwyddo i gael y cable cover hefyd. Felly... yeah. Wel, dwi'n edrych mwy at chwarae Road Avenger neu unrhyw beth arall, achos... ond mae hwnna ar gyfer stream arall.
Cue breaking the law gan Judas Priest. Oh. See, but mae rhaid I chi... O'n I ddim yn disgwyl wneud un playthrough a enll ei gyd. So, gobeithio gallai dysgu o'r tro gynta. Mae lot o pethau random yn y gemau yma. Chi gorfod just cael practice a chwarae digon o weithiau. Right, nôl â ni. To infinity and beyond! Siwr yn rhan o ffordd o fi mynd lan fan hyn. Lle mae rhaid i fi mynd eitha bell. Lle ni'n mynd o holl ffordd yna i wedyn mynd o. Ti falle yn mynd i bod bach o wastraff. Ond, o leia. Weithiau, achos ti'n gwybod bod nhw yna. Rhan ti'n teimlo rhaid i wneud e. Os nes i just colli un o'r ser yna. O, da ni ddo, continue. Mae hwnna'n handi. O, ddyn allan. Sa'n wneud e tro. Dwi ddim yn werth e. Yeah, sorry, mae'n dweud bod gollwng frames a bethau. Mae hwnna just lawr i'r we. Falle gallai newid y settings i falle streamo gyda llai o ansawdd, ond sim lot arall. Gyda popeth. Wel, mae... Ti'n gallu redeg allan amser. Wel, ni jyst yn redeg nôl ymlaen.
Jyst aros i nhw'n mynd o dan y gwely nawr. Cyn bod Andy'n cyrraedd. Come on. So ni'n gallu cyrraedd y checkpoint nesa. Byddai'n hapus. Yeah, yeah. Yeah. You don't want to be in the way when my laser goes off. Pam ddim yn dod lawr? Yeah.
Kieran, pa gemau retro ti'n chwarae ar hyn o bryd? Fi'n eitha impressed gyda PlayStation Plus mis nesaf mae'n mynd i bod yn Uncharted 4. Yn dda. Digon teg. Haha. Mae rhaid I fi mynd lan. Hwnna'n agos. Mochen.
hwnna'n pity. Ie, mae popeth ar shutdown ar hyn o bryd. Ti'n neud pethau'n anodd. Brynu offer yn ymwedig. Oh, da. Oes gyda ti PS3? Achos o'n i'n meddwl mae'r hen PS3, yr un tew, mae hwnna yn chwarae PS2s yn dda. A fi ddim yn siŵr, actually. Alright, cofio hwnna. Ie, oedd e'n chaotic. A dyna beth fi'n hoffi am y hen gemau yw maen nhw yn anodd. Beth bynnag mae pobl yn dweud. Fi'n credu maen nhw'n lot yn anoddach. Wel, mewn un ffordd. Maen nhw'n dybychach i puzzle yn y pattern. Yeah, come on. Yeah. Dim continues though. Right. Okay, mae'r lefel yma sy'n dod fyny yn eitha chaotic hefyd. Ah, right. Ie, gwell yn te. Ti di gweld yr HDMI fel little dongles chi'n gallu cael? Mae hwnna'n opsiwn arall. Hefyd, gallai ti mynd lawr y route o gael component cables. Yeah, falle dyna beth o'n i'n meddwl am te. This one. Yeah, mae dy fi PS2 component cables. So, os chi gyda hwnna plus Elgato Game Capture HD, mae'n meddwl ti'n gallu safon wedyn lot gwell. Come on. Ah. Yeah, component yn really dda. Os ti gyda teledu sydd yn compatible, dyna'r unig thing. Os oes gyda chi hen ideal yw, hen teledu,
LCD. Yeah, mae lot o wifrau. Mae'n dibynnu beth ti'n neud. Os ti'n neud just ar gyfer neud fel game capture bethau, byddwn ni'n dweud siwr o fod o werth e. Ond just i chwarae na. Alright. Sorry, mana. Dyna... Snol diod. Check out yn beth arall. Diolch. Hello, Bread! Moo, moo,
Mae'n gallu bod yn ffidli ofnadwy gyda hyn consoles a wneud recordio nhw. Yn bendant. Sorry, I'm fiddle over gyda hwn. I'm just... Whoop. Yeah, my bit that man really are off. So, I'm so... O'n i'n dweud hyn diwrnod o'r blaen gyda Alex the Kid yw os oes dim limit amser yn werth mynd ar off achos mae fe'n anodd iawn i ffeindio bywydau ychwanegol yn y gêm yma. Aros am eiliad jyst i gweld beth yw'r risg. O na. Os ti wedi cymryd peth hefyd, jyst bythro trwy. Oho, fi'n mynd marw. Ni'n gallu clywed e. Yeah!
You don't want to be in the way when my laser goes off. Ow! Ha! Miss that! Fi ddim cweit yn siŵr beth sy'n digwydd os mae fe wedi mynd off ar Twitch neu beidio. Oh dear. Mae'r we... Okay. Right. Oh. Diolch Geiran. Fi'n teimlo fi'n mynd yn nuts fan hyn. Mae gymaint o broblemau wedi bod gyda'r we. Fi'n teimlo fi'n byw mewn bubble. Fi wedi gorfod aros tan mor hwyr o hyn i gael ei weithio. A wedyn, pan mae fe yn gweithio, fi'n dechrau amau bod e'n gweithio. God. Fi'n methu aros tan... You don't want to be in the way when my laser goes off. Take that! Un mwy. Sorry am hwnna, Kieran. O'n i just yn mynd paranoid ynglyn â os oedd yn gweithio neu beidio. Mae'n edrych fel dyma bydd yr un olaf. Fi'n colli tro ma, mae rhaid i fi just cymryd e. So, os ti'n gallu dweud fi, Kieran, i gymharu gyda y diwrnod o'r blaen, ydy fel drop frames a problemau gyda sut mae fe'n edrych quite glitchy. Ydy e'n well neu'n gwaith? Ar wahân i'r break yn y canol i nôl dŵr. Obviously, oedd hwnna ddim yn problem, ond oedd hwnna jyst yn fynd i nôl dŵr. Ond wel, mae'r sain yn gweithio tro yma. Fi'n gweld pam oedd e ddim tro diwetha gyda'r
O, dyma'r un chaotic to. O na, nid yr un yma'r un nesaf. Okay. Oh, cool. Yeah, then I'm weird. Well, I see hwnna nôl. Just i checio. Oedd e'n really glitchy. Gyda'r artifacts yna. Whee! Piggy. Cool. Oh man, good te. Rhaid I fi just newid cloc amser. Wel, y syniad yw bydden ni'n... Oh god, uned. Ooh, hoo, hoo, hoo. Oh. Ooh, oedd hwnna'n agos. Mae'n rhoi anxiety I fi hefyd. O fi'n edrych ymlaen at Uncharted mwy na Dirt, ond fi byth wedi bod yn dda at gemau ceir. Rasio ceir, fi'n ofnadwy at nhw actually, felly mae gemau rasio ceir. Ar wahân I Crash Nitro Racing, maen nhw gyd yn rhoi anxiety fi. A falle Mario Kart Wii. Maen nhw'n okay. O na, fi ddim, especially y right dirt, maen nhw'n fwy fel cymleth. O na.
Oh, rubbish. Watch out! To infinity and beyond! Ah, missed! Come on. Watch out! Watch out! To infinity and beyond! A fi. So dyna ni am yr awr retro. Sorry o'n i mor rubbish. Ond y gêm neitha anodd. Dyl ni wedi wneud yn well. O leia y 2 lefel ar ôl Pizza Planet. Ond dyna ni. So di'n dwlu ar Racers Arcade neu Simulator mewn hwyl gyda proper wheel. Yeah. Fi'n credu mae rasio yn erbyn rhywun yn arcade mae'n wych achos ti gyda'r pedals a pethau. Mae cwmni sy'n neud b-vr.co.uk fi'n credu yw enw nhw. A maen nhw'n neud hwnna, rasio ceir, mewn VR. So, yeah, mae hwnna'n rhywbeth werth edrych mas am achos mae hwnna'n lot o hwyl. Yeah, so diolch am wylio'r stream a neu weld chi tro nesa. Fi'n credu dyna yw e. Neu siŵr o fod, os dyn ni'n neud stream fel grŵp, ni siŵr o fod yn mynd i neud e trwy Owain yn bod yn y host a byddwn ni'n chwarae ar-lein just gyda'r audio chat siŵr o fod. A wedyn, os mae fe'n rhywbeth fel hyn, fel retro, byddai'n ni'n aros tan hwyr yn y nos fel 11 ymlaen, achos mae gyda fi upload digon dda am yr amser hynna. Wel, so fe'n perffaith, ond o leia, o ti'n dweud dyw e ddim yn ofnadwy, felly mae cario ymlaen i wneud fwy o streams yn y nos. Fi'n credu, falle na i mynd am y Sega Mega CD. So Kieran, os oes request gyda chi o game hoffech chi weld, fi bendant eisiau gwneud Road Avenger. So na i dangos chi hwnna gynta, ond ar ôl hynny, bydd hi'n gred unrhyw syniadau, gael fi gwybod, a na i trefnu fe ar gyfer tro nesa. So hyd yma, fi'n credu dydd Iau a dydd Sul nesa. So ddim fory nawr, achos technically mae fe'n dydd Sadwrn. Ond wythnos i dydd Sul.